Je raconterai l'horrible événement qui a défiguré ma vie. Mon destin n'est pas digne de moi, qui place toute chose le plus haut possible, alors que mon destin m'a sauté dessus le plus bas possible, en tout cas de la façon la plus scandaleuse, puisque c'était dans la position que je dis, les faits salaires. Je fuis le camp de l'ennemi, Topin. Je m'en allais dans le pays et j'étais déjà chargé de poux dans ma flanelle. Il y avait un petit ruisseau de montagne et ça gelait, il y avait de la neige. Et voilà que j'enlève ma flanelle, Topin, et je remets seulement ma chemise. L'eau coulait sous la glace. Je me suis dit, je vais briser la glace, déposer ma flanelle dans l'eau, poser une pierre dessus. Je me suis dit, demain matin, il n'y aura plus de poux. Le lendemain matin, j'y vais, j'enlève la pierre, je me prends ma flanelle. Ils étaient gros comme des haricots blancs, les poux. Jamais j'aurais cru cette chose-là possible. Tout le village avait fui. J'étais seule avec mes morts. Je les voyais le jour et j'en rêvais la nuit. La balle dans ma hanche faisait des ravages. Un grand linge à vaisselle colmatait la plaie et je tremblais de fièvre. J'ai beaucoup aimé penser ta blessure, enterrer tes morts, te veiller quand tu délirais. Ce sont des gains, ça je le sais bien. J'aimais aussi te vendre aux soldats parce que j'aimais le regard que t'avais après. J'aime beaucoup ton regard. Je t'aimais comme j'aimais mon chien Titus. Quand je dis que je t'ai aimé comme j'ai aimé mon chien Titus, ça ne veut pas dire que je t'ai aimé que comme un chien. Ça veut dire que je t'ai aimé autant que Titus. De la même façon, attentive et privilégiée. Titus était asthmatique et tu avais 17 ans. Toi. Tais-toi, gros salopard. Qui disait avec tes yeux 10 choses en même temps que j'en étais tout embrouillée. Et je te donnais ma langue avant la tranche de jambon. Et mon sexe avant l'aspirine. Un jour, il est rentré avec 3 soldats qui puaient. Il m'a dit qu'ils étaient comme lui, des démineurs. Ils avaient désamorcé un vaste réseau de mines que l'ennemi s'apprêtait à faire sauter. Noël disait que c'était lui qui l'avait appris, qu'il aurait une médaille. Et pour fêter sa victoire, il m'a offert 3 démineurs qui puaient. Et moi, je sentais sa langue qui manœuvrait. Et je voyais le bâtiment qui s'écroulait, les poules qui mouraient, les tombes toutes fraîches disparaissant sous les gravats. Je suis Constance au Figaro! Et n'est-ce pas toi qui t'amusais à faire des remparts avec les corps des morts, qui nous protégeaient ensuite de la mitraille? N'as-tu pas ri quand tu m'as vu, le nez piqué dans la glaise, les fesses salaires et l'entrecuisse dégarnie de ce qui est si précieux puisqu'on les nomme joyeuses? J'étais à demi conscient et j'ai entendu ce rire et j'ai pensé, ah, c'est le méchant électricien qui se rit de moi. Je te hais. Moi aussi. Tiens, je vais te tuer avec cette grosse pierre, puisqu'elle t'a loupé, ta pauvre putain, notre Constance. Ah, je te le dis, la main, c'est une sacrée invention. Celui qui a inventé la main, il faut le remercier chaque jour. Si tu savais combien il me manque, ma main. Et c'est avec cette main, et avec l'autre aussi, bien sûr, que je l'ai tué, le Russe, le mari de cette femme qui m'avait accueilli dans sa famille. Comme celui-là vient de le faire sur le coup de Topin, de pression forte et simultanée au bon endroit. Et sa femme m'a remercié en me serrant la main, justement. Ah, je te le dis, la main, c'est une sacrée invention. J'avais fait une bonne action. Le prisonnier Chiévert, le scorbut l'avait défiguré. Elle m'a serré aussi dans ses bras, et elle m'a pris dans son lit puisqu'elle était veuve. Mais moi, je suis parti. C'était beaucoup trop d'amour pour une seule personne. Alors, lors d'une terrible mitraille, j'ai levé le bras, en me disant « Advienne que pourra !» Et ma chère main a décrit un vol plané superbe en demi-cercle.
Là encore, elle se conduisait de façon parfaite. Je n'ai pas dit de bon souvenir que j'avais de l'odeur de bord de mer de ta petite femme. Elle est admirable, elle aussi, cela va de soi. Mais si je l'honorais un peu moins que ta bouche, tes admirables petites fesses proéminentes, c'est qu'elles me rendaient tendre. Et on a toujours peur d'être tendre. Et si j'avais été tendre, tu m'aurais moins aimé. Et j'aimais comme tu m'aimais, en croyant me haïr. Tu vois. Veux-tu vivre avec moi, mon amour, comme un gentil petit couple? Je viens de vieillir en quelques secondes. Qu'on me soutienne un peu.